Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. N gida ɲigo a do n gida ɲaxare. O wa ni Musa alayhi salam xisan kono xada. Yirexunne ni noxu hana ɲa yi. Xa haqilen ŋa diba waxati be o ga ɲi o ga ra Yusuf alayhi salam xisa ke kono xada ŋa. O ga ti na xa tuyindi tayi Allahu subhanahu wa taala ŋa ra Yusuf alayhi salam kisi moxon be. Ken palle Yusuf alayhi salam a ri na i haba Yaqub alayhi salam a do i xabila ke su girindi Palestine ɲaɲaxi gamma ni ri ti Égypte ɲaɲaxi gamma. Ken palle Yaqub alayhi salam a do i xabila ke ri bire Égypte ɲaɲaxi gamma ma waxati late noxondi. Ken palle soroli i ga Yaqub alayhi salam xilli Israélite. I ri na Yaqub alayhi salam remu ke xiri Israélite remu. Ken palle Yaqub alayhi salam a do i remu ku i wa birene Égypte ɲaɲaxi gamma, mais i hegite Égypte nuya. I ri na ndalla birene Égypte ɲaɲaxi gamma, mi ga ti ɲa sere xoro ŋa Égypte ɲaɲaxi gamma. Yusuf alayhi salam a ɲi Égypte gouverneur yogo yi. Ken palle Yusuf alayhi salam a xabila ke i ri na ɲa sere xoro ŋa Égypte ɲaɲaxi kamma. Ken palle hankama kubenu ga Égypte ɲaɲaxi kamma i gi xilli Firawuna nu ŋa, gajaŋe yogo ri dangi i do Israélite remu ku do me naxa ŋa. Gajaŋe ke ri na ɲa barna Firawuna nu ku i ri na Israélite remu ku xoni, xono bure moxon cu ya. Israélite remu ku yo bakka Yaqub alayhi salam remu ku 12 ku noxondi. Ken palle Égypte hankamanu ku Firawuna nu ku i xonno ma gajan xore ŋa ri ni wara i do me naxa ŋa. Ken gajaŋe ri dalla ma waxati late noxondi ma Firawuna a kati Israéli remu ku danŋa. Ken palle Firawuna a ri na Israéli remu ku yanga xata, yanga xate moxo bure ŋa. Ganni ŋa Égypte hankamanu ku menu ga i no ŋa ɲi xilli Firawun. Xo xa walla i ga na zazinu xilli Abyssinie. Xo xa walla xa di ga xo soron xilli i gi xilli Perse. Xa walla xa di ga César soron xilli i gi xilli Roma soron. I ɲi ku siyanu su xilli ti ku toxo toxonu ya. Ken palle Firawuna a ri na Israélite remu ku ɲa komo ŋa a gi torono torande xenpancu ya. Ken palle Firawuna a ri a wa kamma na Israéli remu ku toro torande moxon cu ya. Ke Firawuna sere bure, ke Firawuna be ga nta hinnene. A ga kamma na Israéli remu ku toro torande xenpancu ya. Allahu subhanahu wa taala nda a toxo ɲime ko Qur'ana noxondi. Firawuna a ri a wa toranda be cu saxa Israéli remu ŋa a ri ni ɲa komo ŋa. A na yugunu toro ma yugunu ga kara tora ke noxondi. Ken noxondi kota yugo wurondi Firawuna a ga saxa ga xenxene a ri nan kuyi. Ke kuyi ri na kanundi a kanbigilli i soxoran ŋa nan godo. Firawuna a ra mani wori i kuyi ke noxondi. A ri na yimbe ŋori i kuyi ke noxondi a ga gili ti Baytul Maqdis noxu ŋa a ga tilenŋo Égypte ɲaɲaxi kamma. Na li ro Firawuna kandi na ka ke su buyi. Xama ke kuyi wori ba Firawuna a ga ra ke kuyi be wori. Yimbe ga giri Baytul Maqdis noxu ŋa, na li do Égypte ɲaɲaxi ŋa ma na li Firawuna ka ke su buyi. Yimbe ke ri na Firawuna ka ke su buyi, mais a ma kiɲe Israélite remu ku sere su kaŋa, a ma ke sere su ya kun noxondi. Ken palle Firawuna a wulli a godo kuyi ke noxondi, a ri nan kanu, a ri na i soro ku su xiri ni su kahume i pale ke noxondi. A ri na a ga ri ni i kuyi ke koni i danŋa. Ke kuyi be ga ri na ke go kanundi, ke go be ga i na hadamaren mun toro, torandi moxo buren cu ya. An na Firawuna mugu i soro ku danŋa, i ke ɲa ni i kamanen ŋa. An na mugu soro ku danŋa, n ke ya ni xa Alla yi. Mais an ma wori sasaba, a ga kanu kuyi ɲa yi. Subhanallah, Alla ni tunka ŋa. Xama ke go wori ba, ke go Firawuna, a ken be ga ti ken ni Allah subhanahu wa ta'ala ŋa. A ri nan kanu kuyin bana lina a kanundi kundu. O Allah. An na mugu a soro ku Égyptienu ku danŋa. Xama ke ji wori ba, a ga danŋi ni n ke kayi galla xenŋa. An na mugu da xadi, Égypte hankamaxun cote n ke a xallen ŋa ba. An na mugu i soro ku danŋa, i ke ɲa ni Alla yi. Hadamaren me su ma ke digame men ko, a ga nta tu Firawuna yi. A ma ke digame ko, a ga ke digame be ko. Mais kuyin bane ri na a kanundi moxo buren ŋa. Ken palle a ri ni conseil de député nu, a do sere su ga gollina pale yonu na la su kahume yi, na li kuyi ke koni danŋa. I na ko Firawuna. Firawuna daga nanti lemine worini bange, a ga rini bogu Israélite enu ku noxondi. Mani banci ke lemine ga bakka Israélite enu ku noxondi. Barna Firawuna a ra yi me kori a ga bakka Batul Maqdis noxu ɲa, a ga rini Égypte bange ŋa. Ken balle ku benu ga a kuyi ke wure konana kulli na hamu nanti lemine ke a rini bogu Israélite xabila ke a noxondi. I ri na tu nanti ke lemine rini bogu Israélite nu ka noxondi. Nanti a rini bogu Yaqub alayhi salam xabila ɲa noxondi. I tana ke lemine ndari a wari nan fankaxu laga ŋa noxondi. Firawuna. Firawuna a du toxo a ti nan mani ɲaana. Ke lemine mbucine ga rini ke hankaxu lagi ŋa noxondi. Ken nta ɲaana. I ta da ke lemine worini xoro an xeeri ke noxondi. O Firawuna. I ta da ke lemine worini xoro an noxu ŋa. A worini xoro an noxu ŋa, a wa yi leni xa nan fankaxu laga ŋa. Firawuna a du toxo a ti, lini mani ya ke noxondi. A ri na i conseiller nun do ju kahume yi xadi. A do i ministre nu, a ri ni su kahume i palais noxondi xadi. A ri ni xa tirindi i ga himbe konno xibaare ke noxondi. Ken balle Firawuna a ri na ɲamare go dabari. Ken ni mani ɲamare yi? A ti wa Israélite ke leɲugu cu karni. A ri na ɲamare ɲa nanti Israélite leɲugu su gi maxa, i wa su karni. A ri na i armée do i garde ndeŋe Israélite ku noxondi nanti n daga Israélite leɲugu ku su daga ni su xursi ni su kari. Firawuna a ri na Israélite ku leɲaxaru kora ni leɲugu ku su xursi ni su kari. Ken balle Israélite ministre a giri nan da katti Firawuna. A ta daŋa, o Firawuna, an ga na o leɲugun cu kari, konu lino wutu? A ti Firawuna daŋa, o Firawuna, an ga na o leɲugu ku su kari, ko lino ku wutu? Ko lini golli o daŋa? Ministre ke a du toxo Firawuna daŋa, an ga na Israélite leɲugu ku su kari, konu lini golli o daŋa? Ken balle Firawuna a ri na xibaare tana wutu, a ti i ndi kari sine noxondi, sine ri i nti karni. Ken balle sina kebe a ga nta lemunu n xursini, lemine wori bange ke noxondi, a toxo ŋa ni Harun alayhi salam. A wari ɲa Allah subhanahu wa ta'ala xeeri fare ŋa. Ken balle sina kebe Firawuna a ga rini Israélite lemu ku xursi a gi karni. Musa alayhi salam a mari sigiti Musa alayhi salam ya. Ken balle Musa alayhi salam a ri bange sina kebe Firawuna a ga Israélite lemu ku xursi sina kebe ya. Ken balle Musa alayhi salam a ga ri na bange waxati be ya, ama a ri kanu Musa alayhi salam daŋa, a ri kanu i maxa daga i renme n xursi. Ken balle Allahu subhanahu wa ta'ala li Musa alayhi salam ma tuyindi nanti a na kande dabari, a na Musa alayhi salam ra noxondi, a na wara jin kamma. Allahu subhanahu wa ta'ala nti Musa alayhi salam ma daŋa, an lemme ke ro kande ke noxondi, an na wara jike kamma, an na n jike lo i ke ŋa Allah subhanahu wa ta'ala bane kamma. Allah subhanahu wa ta'ala nta daŋa, an lemme ke ro kande noxondi, an na ro jin kamma, kota ŋa ri na sagandi kata ŋa, a wari ɲa n ke Allah subhanahu wa ta'ala xeeri fare ŋa. Musa alayhi salam, a wa kande ke noxondi, a wa jike kamma, a wa binbini ti Allah subhanahu wa ta'ala tunkaxu ŋa. O Allah. Kande ke, a wa ro jin kamma ma ga ri Firawuna ka ŋa laxen. Ken balle, yaxaru benu ga golli Firawuna noxu ŋa, kulli na kande ke wori jike ke noxondi, i ri na kande ke wutu. I ga ri na kande ke noxon ba, i ri na lemina mbucine wori kande ke noxondi. I ri na lemine ke wutu dan daga Firawuna noxu ŋa. Firawuna a ri na lemine ke hamu nanti Israélinu ɲa remmeni. A du toxo i gardugu daŋa xara xursi. Ken balle Firawuna a yaxe ke Asiya a ri ken noxu ya. Asiya a du toxo i da xa na mula na kari maniya. A ti ke lemine a wa xorono n ke do an ke Firawuna maxa i ra xunne. Firawuna ti ayi, a ri xoro an bana yaxu ŋa xunne, mais n ke yaxu mbe. Mais Firawuna a do i armée ke i nta tu ke lemine be gi i kitendi kundu, i nta tu. Ke ni lemine be i kitendi, lemine be Firawuna ga dalla mundunu, a ga lemine be kardo, lenki be kardo, lemine be batte ŋa, ay Firawuna kiten noxondi kundu. Kama wori Allah subhanahu wa ta'ala ŋa ri na lemine ke dengi Firawuna bange nanti an xoro an palen noxondi. O Allah. Ke ɲa ni o ga ra ko xa daŋa hadamarenme su an kite ŋa na yi Allah subhanahu wa ta'ala maxa, haduna su na ko me i ra nta kite maxa Allah subhanahu wa ta'ala maxa. Kama Allah sala kaba ko ŋa leme be Firawuna a ga mundunu, a ga lenki be kado leme batte ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala na leme ke dengi Firawuna xati, Firawuna ke leme wa ti la mangi ŋa, a wo xorona ma. Kama Allah sala tunka o ŋa. Janka Firawuna a di soldanu ku Aman, I nta ho su tu janka. Janka i ra nta ho danŋa. Allah subhanahu wa ta'ala ɲa la ho danŋa. I nta tu nanti koni ke lemine, kilene be kite noxondi, kilene be ga xiti Allahu subhanahu wa ta'ala ŋa. Ken balle Musa alayhi salam a wari xoro Firawun pale ke noxondi ti Allahu subhanahu wa ta'ala tunkaxu ŋa. Ken balle Musa alayhi salam a ma a ri na nimisi nan toxo jotini nanti mani banan xeniya i ga ri reme bita jin noxondi. A ɲi ya konno soron danŋa honne nanti i ri reme bita jin noxondi. Ma soron ga lawi demana moxon be, mi ga lawa la moxon be. A ɲa konno soron danŋa honne. Mais Allahu subhanahu wa ta'ala nda haqilata liti Musa alayhi salam ma kamma. Ken balle Allahu subhanahu wa ta'ala li haqilata liti Musa alayhi salam ma kamma. Musa alayhi salam ma a ri na do toxo i re ɲaxare ndanŋa, a ta danŋa duwanŋi da ɲigo Musa mundu. Peut-être an na wori, mais Musa alayhi salam a ma a ke ma tu nanti Allahu subhanahu wa ta'ala nda i reme ke denŋe Firawuna ya noxu ŋa. Ken balle Musa alayhi salam a gira ɲaxare ke a bugu, a daga a ga kamana Musa alayhi salam mundu. A ga kamana soron tirindi ma ga ni Musa alayhi salam wori Firawuna pale noxondi. Ken noxondi yaxarinke be daga pale ke noxondi i ga mulana Musa alayhi salam sugundi. Mais Musa alayhi salam a ma duŋe yaxare su konbo. Ken balle i ri na xirinde ndabari yaxarun cuya nanti yaxare be nda katina Musa alayhi salam sugundi. Sebe nda katina sugundi i wa xeeri ginna. Ken balle yaxarun go bolli yaxare su wa mulla i na Musa alayhi salam sugundi. Musa alayhi salam a ken be ga Allah subhanahu wa ta'ala kamana kisi. Ken balle yaxare su nda ri ni konbon koyi Musa alayhi salam ya, Musa alayhi salam a nta duŋeni konbon jugun, a nta duŋeni. Musa alayhi salam yaxare ku su di a ma duŋe yaxare su konbo la, banna Allah subhanahu wa ta'ala ma ɲamar tay. A ma duŋe yaxare su konbo la gana. Magari xuma dullen toxo a na kari. Ken balle Firawuna a yaxe ke Asiya a la seme, an taxa tu i ga himbe ɲaana, banna dullen toxo a na Musa alayhi salam kari. A bara yaxare su konbon jowono. Ken balle Musa alayhi salam a gira ɲaxare ke a ro a du toxinanŋa, xa mulanna sere koy xayi ba sere be ga lawayi ke lemine sugundini ba. Ken balle Asiya a ri na du toxo danŋa. An ga sere tu sere be ga lawayi lemine ke sugundini, a ri ti o danŋa a na sugundi. A ti o dema sere, sere be ga lawayi ke lemine sugundini. O na ho kinayi himbe ga a linŋa danŋa. Ken balle Musa alayhi salam a gira ɲaxare ke a ri na jondi na na katti i mayi. A ta danŋa o ma, o ma, ni xoxone Musa wori Firawuna pale noxondi. Mais a ma duŋe sugini yaxare su konbon ŋa pale ke noxondi. A ta daga ma, a ra wa duŋene sugini an ken konbon ŋa. Ken balle Musa alayhi salam a ma a ri na daga pale ke na li yaxare ku su ro me naxa ŋa. Ken balle a ɲa konno honne nanti i ni Musa alayhi salam mayi. Mais Allah subhanahu wa ta'ala da haqile taxe la kamma a kuru a ma xoko. Barna a ken maxa i remme ke ɲi a ga fati a maxa a ɲaga yole jike noxondi. A na Musa alayhi salam hayi a ɲa konno honne. Mais Allah subhanahu wa ta'ala dina haqile taxe lo a kamma a kuru. I ga ri na Musa alayhi salam kinayi. Musa alayhi salam ga tinta konbon ŋa, a toxo konbo ke sugunu. Barna Musa alayhi salam a mani. Ken balle Allah subhanahu wa ta'ala li Musa alayhi salam sagandi katti mayi. A ga ri ni Musa alayhi salam sugundi. Barna Allah subhanahu wa ta'ala ɲa lahidu ŋuta danŋa nanti wa Musa alayhi salam sagandi ni katta. O Allah. Ken balle ma waxati be Musa alayhi salam a ga ri xoro Firawuna pale ke noxondi. Musa alayhi salam a ri na ɲa sere, sere xote, sere be fankan gebe gebe ŋa noxondi. Noxu me ga ni kaba ku ŋa, Musa alayhi salam a ken be Allah kanni po gebe ŋa a sonde me ŋa. A ri xoro noxu ya noxu be Allah kutano mbane do me naxa ŋa. A ni xoro pale noxondi, pale be sere su benu ga Allah subhanahu wa ta'ala kutana. A ri xoro i do me naxa ŋa. Tige ŋa Allah subhanahu wa ta'ala ndanŋa, a ken be ga ho hurante ngirindi na ɲa ho birante ŋa. Waxati be Musa alayhi salam a ga ri xoro na ɲa yugo xore ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala lina toxu gebe gebe kinayi, a do sabariye bo gebe gebe kinayi, a do fankan kini Musa alayhi salam ya. Musa alayhi salam a xoro Firawuna pale ke noxondi, mais a suwatu nanti Musa alayhi salam a bakka Israilinu ka noxondi. Ama a ma lato bakkayi, a ga lemina xundi ma waxati be a ma inda a karanŋa. Ken ɲa ni a su ga na tu nanti Musa alayhi salam a bakka Israilitenu ku wa noxon di. Mais taaxure xoore ɲa maxa Firawuna soro ku do me naxa ŋa. Barna Musa alayhi salam a yi sere be taaxu ŋebe ŋa ɲa maxa. A ɲa sigindo i xoxo dinan batten ŋa, Yaqub alayhi salam dinan batten ŋa. Ken palle kote yogo kinciga Musa alayhi salam a ga bogu i noxun ŋa. A ga bogu a ga tile debi noxon di. Musa alayhi salam a ga na lo debi noxon di, waxati be a na soro hilli wori i ga kamma na ŋaja. Baane ke ni Firawuna seren ŋa, baane ke ni Israiliyeten ŋa. Égypte ke a wa kamma na Israil ke katu, an tunugo a na yonki a bagandi. Israilite ke a wa kamma na xaru, a wa kamma na demande mundu. Mais ken noxon di sere su ma ɲi no ŋa, ken noxon di. Musa alayhi salam a na jondi na li wo ke dema. A ga ma lani hataba kame. Barna Musa alayhi salam a yaxe ŋa yi, Égypte ke a kamma na Israil ke katu an tinoxo a na yonkiya bagandi. Ken palle Israil ke a kamma na Musa, o Musa, lindema, o Musa, lindema, harin garde Musa, lindema. Musa alayhi salam har nan tilongi ya. Musa alayhi salam a yi sere fankan gebe ŋa noxon di, har nan tilongi go ke yi. Musa alayhi salam har na gumburu baane ro i go ke yi, i go ke soxo. Israili ke a na wori a ri kanu. Musa alayhi salam a na yogo ke wutu nanti wa girindini, mais yogo ke ma giri, barna yogo ke a fati. Waxati be Musa alayhi salam a ga na wutu nanti yogo ke a fati, nanti gara ke be ɲa a ga ma siro, mais Musa alayhi salam a ma xanu na ke dabari. Musa alayhi salam a ɲa ma dabari na katu baane nanti a giri yogo ke torono kundu. Mais Musa gumburu baane be ri yogo ke yi, a ri na fati ken noxon di. Ken palle Israil ke be Musa ga dema, a ri na ŋuru nan daga na Musa toxono. Ken palle Musa alayhi salam a ri nan taxu i baane yi, a ga kamma na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaaga nanti a ɲa n pi maxa i ga ri ke be ɲa. Ken palle soro li na xibaari ke mundo debe noxon ŋa, Firawuna a soldanu kuri ken noxu ya, i ri noxu ke, noxu ke be, i wo ke kara noxun be ya. Ken palle soldanu ku i ga ri waxati be i ri na xibaari ke wori, i ta ke ta xibaari sire, i ti kon kara, i ti Firawuna sere go an kara. Ken ta hana ɲa yi Firawuna a sere go wa kalla kundu. Sino Israilite ke soro, ken ke no kun garna waxati be ga lingi dam. Mais ta hana ɲa ke ga Firawuna sere wori a ga kara kundu. Barna i ga sere wo sebe ga kara Firawuna soro no i ti ken ni golli bure ŋa. Sino waxati su Israilite ku soro yaxare i go lemine ko tu wo seren garnindi hadi banta baka noxon. Mi gara Firawuna xalle ŋori a kara lenki ti ken ɲa golli bure ŋa. Ken palle Firawuna a ti soro ku danŋa, il faut ku i na sere ke kita, sere ke be gara Égypte ke kari na kaman kita. Ken palle soldanu ku ga kamana a kama mundu. I da me konda Firawuna seren kari. O ga na kama ŋori, o wa ɲanga xatana, manga toxa ɲime, mo ga ndan kari. Keta xibaari ke a kamana koni sorondo me naxa ŋa Égypte ɲa noxon kamma. Ken palle Musa alayhi salam mari kanu xibaari ke wori an ta xato i ga himbe dabari. Barna a ken ma ɲa mulana i go ke kari. A ɲa mulani hataba kame i baane. Mais i ga na baga xala nanti Musa alayhi salam a ga kebe dabari, i wa Musa alayhi salam xa kari. Ken palle kota yogo suxuba ŋa Musa alayhi salam a bogu i noxun ŋa. Barna a kanu xibaari ke wure, soro ku maxa daga i raga, i gi sigindini. I ga tu nanti ken ɲa nda, i go ke kari. Mais ko n baga xala ŋa Musa alayhi salam a ga ri kebe ɲa. Israil ke baane a moxo a xala. I go kebe Musa alayhi salam a ga ra dema gajaŋe ke noxon di. Ken palle Musa ga yalanga dibino gidi xadi a yille xanna xibaar tana wori sere baane ke xadi kebe a ga ra dema a kota ŋa a do sere tana kamana banqe xadi. Israilite ke a do Firawuna sere tana wa hanqini. A ga ri na Musa alayhi salam wori, a den, o Musa, o Musa, lindema, lindema. Barna a wotu a kota ŋa Musa alayhi salam a ri dema. A wili na xili xa nanti a li dema xadi. A den, o Musa, lindema, lindema. Ken palle Musa alayhi salam a ga ri nan tilongiya waxati be, ken bire soro tana no sikino ŋa, jama ŋa sikino, wi hayini ken noxu ya. Barna ke kille soron jidayi, a ɲa soxuba ɲa yi. Ken palle Musa alayhi salam a da kati Israilite ke a ta danŋa an ke ni balawunte ɲa yi. A ta danŋa ko su an do problème ɲa ni. Ken palle Musa alayhi salam a ri nan ce Israilite ke da nanti balawunte ɲa na ŋa, fo kana balawu ke an na wara. Mais ken palle Musa alayhi salam a ri nan tere jama ke no nan tele o kati gajaŋanu ko hilliya. Mais Musa alayhi salam a wa mulana xadi na ɲille i go ke demana xadi. gajaŋe ke noxondi ni hataba kame. A ɲa mulana Israélite ke dema xadi gajaŋe ke noxondi. Mais Israélite ke a ke ɲi a ga ra hamu moxo tana di xadi. A maxa Musa alayhi salam hadini ke ɲa katu ke kille noxondi xadi. Waxati be Musa alayhi salam a ga tintiya, a ga tuwan kiɲiya, Israélite ke a ri kanu. Barna a maxa Musa alayhi salam hadini ke ɲa katu ke kille. A ri nan to xarnu, a ti, "O Musa, an na mulla nin kariya ba, ko an ga ri kutebi kat daru moxo ŋa." Musa alayhi salam a ri ni karon payi a yaxe ŋa, soron jo siki wa hayi. Keta soron juri baga xala nanti Musa alayhi salam a yan da igo i kari daru. Igo ke do toxo, a ra igo n kari daru, lenki, a mulla nin ke xa kari. Mais Musa alayhi salam a ke ma ɲa mulla na kundu ɲa. Mais igo ke ma ɲa ga ra hamu. Ken palle Musa alayhi salam a ri nan daga. Firawuna soldanu ko baga xala waxati be, i di i ga kamana Musa alayhi salam mundu. Ken palle igo woda katti Musa alayhi salam a ta, "O Musa, Firawuna soldanu ma mundunu yo mulana nanti wan karni, tangar xibari be ɲa." A ti, "O Musa, daga sino i ga na ŋori, bugu Égypte noxondi, sino i ga na ŋori wan karni." Ken palle Musa alayhi salam a wa ri ni bugu Égypte noxondi, a wa telle, a bugu Égypte noxondi, a ga telenŋo debe goyi, a toxo ŋa ni Madiane. Firawuna soldanu ku, est-ce que wa ri ni Musa alayhi salam wori xadi ba? Ken palle mani lini Musa alayhi salam kita Madiane ɲiye ɲaxen kamma? N gida ɲigo a do n gida ɲaxari. Allah subhanahu wa ta'ala ŋa na dunŋe, o ga na noxo yillandi ŋa, o wa ri ni ken kutten ko xada. I roxunne ni noxu hana ɲamante ayi Musa alayhi salam xisan kamma. O danŋa, ya Rabbi, Allah ga ni geda su kawmanten gorosi. Allah ga dunŋe wattana mo danŋti noxo yillandi ŋa xada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.